course it does. Ja, um Gottes willen. Wenn mer e bissel reifer wird. Oh, hey, guys. I'm only fighting gods today. Can we reschedule for sometime next week? Ah, yes, that looked painful. So mal. Wie bescheuert. Die sind so lästig. We're going to slice our way through. I've never seen so many more of those tentacles. If we live through this, remind me to show you some stuff on the internet. Ja, Mann, wo soll ich durch? Ja, siehst schon. Die Angelegenheit ist heikel. Vorsicht, ich komme. Ein bissel Tempo, Bruder. Und ich bin nie auf. Give it up, you overgrown calamari! Scheiße. Ja, ja, das kommt davon, wenn man den verkehrten Knopf drückt. Autobahn, mir pressiert's. Bitte, Gott des Regens. Es geht im Dreck. Give it up, you overgrown calamari! Scheiße. Schon wieder runtergefallen. Ja, Buam, ich mein, wird wieder was Längeres. Pass auf, gleich nochmal. You overgrown calamari! Damn it! Mein Gott, hat ihm das auch rausgekratzt. Security to Iguana Holding Cabin. Possible damage to biological resource Alpha. Security alert. Dealing with unauthorized intruders is currently the highest priority. Marlowe! Marlowe, do you copy? Schnauze! Marlowe, are you there? Bin beschäftigt. I'm here. Where the hell have you been? Well, had to take a little detour. Looks like some kind of strip mining operation. Copy that. I'm on my way to pick you up. Try not to take any more detours. Ja, da schun her, Tageslicht. Hier mit Zeit worden. The beast's corpse is in the lake. Retrieve the aspect. Marlowe, I've been trying to work against Long. I'm translating as slowly as I can, but I can't stall forever. These codices he's having me work on, a lot of them deal with rituals to trap evil powers in a human body. Long is completely obsessed with it. And the rituals themselves, I told him one sacrifice demanded a jaguar drowned in oil, and he did it within the hour. But the codex didn't actually say jaguar. It's a child. I don't like any of this, babe. Take care of yourself. Ja, pass auf, jetzt sin mer in der offenen Mine. Crush their shields! Besessene Söldner mit Schild, ja. Trifft dich ganz gut. Attention, security forces. Rumors of Mr. Briggs' immortality have been greatly exaggerated. Do not be fooled by his little tricks. Shoot to kill. Ja, Mann, antreten. You are still alive. Ja, ein bissel Unterstützung. If only your companion Torres shared your motivation. Her work has slowed considerably since your arrival. If she is dismissed, I'll relieve her myself. Ja, so, mein Herr, die Schädel wird der Honig weg. And each other. Ja, Mann, hat euch das gefallen? Schon, oder? Ein bissel. Noch einmal. In der Schlunge. Impossible! The prophecy did not predict such. Scheiße. Marlowe, I've been trying. Das Blöde is, die stecken gut ein, gell? Attention, security forces. Wie ein Rudel Hähner. Briggs' immortality have been greatly exaggerated. Do not be fooled by his little tricks. Shoot to kill. Mr. Briggs, you are still alive, Bin ich bescheuert? I see, huh? If only your companion, Miss Torres, shared your motivation. Her work has slowed considerably since your arrival. If you do not desist, I may have to motivate her myself. Do we understand Geh mit dir raus, Niki. Oh, schau das an. Da liegt einer noch. Das Blöde is, ich krieg die Schädel nicht weg. Schön. Das Hirn. Ja, Mann, wie ist das gegangen? Moment. Bin schon wieder einsatzbereit. Also, wie klappt das? Ich glaub, die Schädel haben sich einen Haufen gepickt. Okay. Strength of Copper Power. Ein Glück, dass die nicht schnell sind. So mal. Der Rippe, der. Scheiße. Zum Scheitern verurteilt. Cannot give up yet. Rise, rise and Marlowe. I've been Ich dät mal sagen, der Schwierigkeitsgrad macht sich bemerkbar. Schön langsam. Ich mein, wir spielen ja auf hart, gell? Auf hart und lästig. Attention, security forces. Rumors of Mr. Briggs' immortality have been greatly exaggerated. Do not be fooled by his little tricks. Natürlich, Molly, deppen auf einmal. Mr. Briggs, you are still alive, I see, huh? If only your companion, Miss Torres, shared your motivation. Her work has slowed considerably since your arrival. If you do not desist, I may have to motivate her myself. Do we understand each other? Scheiße. Erwischt aber nicht, gell? Ja, Kumpel. Unterstützung brauch ich. Da mach ich grad die Krise, du. Hey, fix. König. Scheiße. Der hat noch nicht genug. Would that be so bad? I mean, she did kill me. And she's the reason I'm stuck with you. Ja, Mann, was tun jetzt? I don't see a downside. Cut the tentacles! Also. That's it! Now the other three! So, da bin ich noch.